Amor, increíble que los animales no vean estas trampas tan evidentes. Vea la del oso. Vea la del ratón. Amor, se me había olvidado que tengo que ir a hacer un trabajo con mi mejor amigo. Un trabajo con su amigo, si quiere la llevo. No, amor, no hace falta, ya vino a recogerme. Tan raro, pero más raro como caen los animales en esta. Amor, vea, se le cayó esta lencería roja. Gracias. Casi le queda. Ay, casi me pilla de la que me salvé. ¡Ay! ¡Pero se le quedaron los libros! ¡Ay, no puede ser! Gracias. No. Mi novia es tan inteligente que ni los necesita. Ella es la mejor.